Alors bonjour, aujourd'hui Giro, qu'est-ce qu'on va préparer aujourd'hui? Aujourd'hui on va faire quelque chose de facile mais de très important dans la cuisine française. Le pain, le pain, le pain, tous les jours. Voilà, tentant, facile mais du bon pain. 簡単だけどとってもいい美味しいパンを作っていきたいと思います。 Alors aujourd'hui on va faire deux sortes de pain, deux sortes. 今日は2種類のパンを作っていきたいと思います。 Voilà. はい。 On va faire un pain normal avec de la farine はい。 pour le pain. は Simple. い。これパン用の小麦粉ですね。強力粉を使っていきます。はい。 Et ensuite on va faire un deuxième pain avec de la farine de seigle. はい。2番目はセーグルですね。ライ麦粉ですねを用意してます。はい。 Ça, mélangé aussi avec de la farine normale. そうですね。普通のパンカンパーニュと次はもう一個がカラマタオリーブ入りですねの Voilà, パン。 hein, des はい。 olives, des bonnes olives. Hein. あ、とて Il も faut 美味しい choisir des bonnes olives. Hein. ギリシャですね。ギリわあシャのカラマタオリーブなんですけど、それを今日はパンに、 Kalamata, très très bonnes olives. はい、パンに入れていきたいと Un 思 peu います。 d'huile d'olive, bien sûr. はい De la levure. はい、簡単なやつなんでドライイーストを今日は用意してます。 Un peu de miel. はい、蜂蜜を使いますね。 Un peu de lait. はい、で牛乳を少しと、 Et aussi de l'eau. はい、水も少し加えていきますんで。 Voilà. はい。 Deux sortes de pain aujourd'hui. はい、2種類のパンを作りましょう今から。 Allez, c'est はい、parti. let's go. On va faire le pain. はい、行きましょ Alors pour commencer, Aïe. on va faire chauffer う。はい。 l'eau et moi pour mon pain le lait. あ、はい。じゃあイースト菌をちょっと発酵しやすくするためにあったかいお水ですね。でこっちはお水と牛乳鍋に少し入れて、 Voilà, et on fait はい chauffer. はい。 Un peu これ chauffer. これを少し温めます。30度ちょっとぐらいですかね。 Donc voilà ça. はーい。来ました。 Voilà, 少し温めてます。 pendant que ça chauffe, alors on a besoin, il faut prendre un grand bol. ああ、パン混ぜるときにちょっと大きいボウルで、 Giro, il va faire le pain de campagne はい、僕は normal et moi je vais faire le pain de seigle avec les olives. 私がパンカンパーニュを作って、バトンシェフが、カラマタオリーブのパンを作っていきますね。はい、こっちカラマタの方はセーグルの粉と普通の粉で、こっちはカンパーニュの方は普通の粉だけ。 Et donc voilà ça はい、 aussi, 野村さんは le sel. はい塩ですねこれ。はい、はい、 Ok. ちょっと温めた水と牛乳と水入った方ですね。 Alors, on met la levure dedans. はい。 Moi j'ai fait un puits comme ça au milieu. はい。はいじゃあやっこうですね。少し真ん中開けて、 Voilà. Et je commence à mettre le lait comme ça, je mélange gentiment. Et quand on a mélangé comme ça à peu près, là on peut mettre l'huile d'olive et là on met du miel. Hein. はい、蜂蜜をこれもスプーン1杯ぐらいですね。少し硬いなと思ったら水を分量より少し足してあげてもいいと思います。オリーブパンの方はオリーブ入れます。 Ouais, bien écrasé avec la paume de la main. Hein, はい。 ici. よく潰して、 Donc là ça va. はい。 De yukanji. いい感じですね。 Oh là, oh là là. Accident. あ、いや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 。いいオリーブオイルが。 Nigechatta. いっちゃった。 Et là, ça この平らなところでも。 平らのところちょっとだけ私のところも入れてください。はい、少し粉して、今日はアクシデントばっかり。キロ3割。私も大丈夫です。はい。 はい。Alors maintenant, on va les mettre à reposer dans un endroit à peu près chaud, Ouais. pas trop chaud. はい、ちょっと暖かいところに置いて発酵させていきますね。 Voilà. あんまり暑すぎるところもダメですけど、 45 minutes. 45度、 45分。 45分、ミニッツ、 45 45分、 minutes. ごめん、45 Pendant, 分。 pendant 45 minutes, on va laisser
avec la levure, ça va gonfler. はい、45分ちょっと寝かしてこれが発酵して少し大きくなってくるんで、はい、それまで暖かいところに置いていきましょう。 Ok. Comme ça, et on va mettre papier film. Et nous ici en cuisine, on a un endroit qui est un peu. はい、私たちのキッチンは少しあったかいんで、あったかいところに、はい、置いときます。はい。じゃあ第1回発酵するまで待ちましょう。45分待ちます。はい。Au revoir. 後で。あ、タイムになりました。バトンさん、パンパン。C'est bon, c'est prêt, c'est prêt. Ah, c'est là, c'est はい、là. ここです。あー、おー。あー、膨らんでますね。Oh. これ45分ですね。パンがパンパンです。 Voilà. Ça fait des bulles comme ça. Ah, c'est vrai. Là aussi. Ah, très bien. Ah, il est très bien. vrai. Hein. Ah, oui. Alors, notre pâte, on va la sortir du bol. はい。 Il reste plus rien dans le bol. Hein. はい。 Alors, on met un peu de farine sur les mains. はい。 Alors, tout à l'heure, c'est moi qui avais fait ça. はい。 Et toi, Giro, t'avais fait ça. Ouais, Maintenant, on fait le contraire. あ、じゃあ僕がこっち作ってバトンさんこっち作ったけど今逆になってます。 Voilà, はい。 on a changé. はい。 Alors, じゃあ hein, 交代。 on casse la pâte ちょ comme っと ça. はいパンチしましょうね。 On la remet dessus. Comme ça. Et hop, dessus. Hop. Hein. Après, encore dessus comme ça. こいつホッ Hop, on la tourne. Hop. ホッ Voilà, et alors, on la remue comme ça, on la は casse い bien. はいちょっとね Voilà. Toutes les bulles qui étaient dedans, はい c'est chut, redevenu petit. C'est vrai. Voilà, on le remue comme ça, はい tout en faisantはい pour qu'ici, toute la pâte, elle rentre à l'intérieur. はい、はい、ぐるぐる回しながら中にこう渦巻きのように入れていきましょうね。 Hein. はい。 Comme ça, ça tend bien la pâte. Comme ça, on fait une belle boule. C'est très agréable. La pâte très lisse. トレ Hein. リス Lisse, リ lisse. スきれいなつややかな感じですか。 Comme la peau, comme ça. ああそうですね。Comme la peau d'un bébé. 子供の肌みたいにツルツルっとした感じ。 Ou la peau d'une jolie fille. か綺麗なお嬢さんみたいな肌になるようにゆっくりゆっくり。 Voilà. はい D'accord. はい Comme ça, bien serré. はい Hein. はい Et maintenant, on va la mettre はい。 sur une plaque. お Hop. ーはい。 Voilà. Et ce qu'on va faire, on va mettre pas un papier film cette あ fois-ci. ちょっと Cette fois-ci, on va mettre un torchon はい humide. 濡れタオルを上にかけてもう少しだけ二次発酵させますんで、 Voilà. はい Encore 45 minutes. いやまあもう一回45分間寝かせます。はい Ah, nous, non, il est pas chaud. じゃあこれ La boîte, le petit tonneau. Hein. ティトロの晩中ありますんでこれはい On va mettre ça dedans. はいあちょうど入りましたね。 Voilà. はいちょっとはい Et on met notre torchon humide, はい comme ちょっ ça, と濡れ dessus. タオルを Ouais, très bien. かぶせて Et maintenant, on va le laisser 45 minutes はいじゃあ45分間 dans は un い endroit Ouais. un petit peu chaud. はい少しだけ暖かいところ置いて二次発酵させましょう。はい大丈夫ですか。 Bye bye. はいじゃあ後でね Dans 45 minutes. 後たる Non, le pain, il n'est pas prêt encore. Non, はい pas encore. もう Bientôt. もうちょっとあなりましたはい OK はいなりましたね。じゃあ45分経ちましたね。はい気をつけて気をつけて気をつけてはい Voilà. はい Attention. はい Oh お Oh はいおーちょっ Oh と là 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 là. Sugoi desu ne. あよく使いましたね。 Voilà. はいとっても Oh いい là 感 là じ là. Hein, on です。 va はい retirer la plaque. Voilà. はいいい感じで Voilà, hein, on avait une boule comme ça, et là, elle a doublé de volume. Alors moi, je vais faire celui-là, はいこのまま et はい toi, tu fais celui-là. はい Hein じゃあこれちょっと水分の Et 方 alors moi, je かな coupe comme ça. Hop. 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 Tiens. はい
じゃあこっちは水打ちます。 Ok. Alors le four. じゃあオーブンに入れていきましょう。 On a préparé le four à 230度。 230 degrés. はい、230度に合わせてますんで、お湯はオーブン入れちゃいます。大丈夫ですね、オーブン。 Bien chaud. はい、とっても熱くなってますから。 Alors on prépare une plaque avec de l'eau comme ça. ちょっと水をバットに入れて、 Voilà. Et はい、 on met tout de suite はい、入れ le pain. ます。はい、 On ferme. Et comme ça, 230 degrés pendant 10 minutes. はい、10分だけ入れます。230度で10分。 Et はい、 après, on va baisser le four はい、 à 180. 少し下げて180度えにしますね。 On va はい laisser, c'est un gros pain, はい、 on va laisser à peu près 50 minutes. 50分、180度であと50分。 Voilà. 入れますね。 Total トータルで、 1 heure. はい、トータルで1時間 Voilà. パン入れていきます。はい。なりました。 50 minutes. はい、50分経ちましたんで、 On va voir si le pain est Ah, prêt. チェックしましょう。もう出来上がりですかね。 Attention, c'est chaud. はい。 Oh. Oh, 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 oh. 焼きましたね。はい。 いい感じ。焼きました。はいはい。Ouais. はい。はい。熱い。 Ah, c'est chaud. Voilà. Qui va se casser. Non, non, on laisse reposer. 本当 hein. は本当は Comme ちょっ ça, とゆっくり寝かしたいんです。 la température descend. はい。 hein. ここで温度を下げたかったけど切っちゃいましょう。 Voilà. hein. Ouais. On va voir comment il est dedans. hein. はい。あ、いい音。はい。どうですか。おーあー素晴らしい。 On va couper le pain aux olives aussi. はい。外美味しそうですね。 On va goûter, Giro. はい。食べましょう。はい。おー素晴らしい。 C'est chaud, hein. あっちあっちいちちあっち。はい。 Celui-là aussi un peu. はい。危ない。 Hop. あーいじゃん。ここ。はい。 Hein, hop, on coupe comme あ ça. ーそうね。じゃあいただきますこれ。美味しい。 Ça a le goût du pain. あー本当に美味しい。 Le pain aux olives. Les olives, Kalamata. Hein? オリーブの香りがバーって口に広がりますね。美味しい。 C'est bon. とっても美味しいです。 Le pain, nous voit ça. はい。はい、あっち。 Le pain, c'est bon. 美味しいです。完成です。 Merci d'avoir regardé cette vidéo. Mettez-lui un pouce en haut, partagez-la, commentez-la et n'oubliez pas de vous abonner. À très bientôt. Vous pouvez cliquer sur les liens de tous les fournisseurs que j'utilise et que je préfère à la fin de la vidéo.